Henglep Subdivision, Churachandpur District sunga dinga Phaibung kiti kho chu ahin, tua kakap hi Lhumlam gamkai ahin. Hiche hi houin mola ding kahin, houin sung chu le sahlam gamkai. Houin hin EBCCF Church ahin. Houin hi hile kadinna a kona solam a um ahin, Lhumlam nga ahin. Hiche hi ache chen chu lhanglam gamkai ahin. Lhanglam gamkai nilhum ding kon ahin. Hiche lai hi kapu te in chu ahin. Hiche lang ahin mol khat aumin. Lhang kichoi mol a keiho katouvun kiti mol chu hung hi ding ahin, hiche mol hi. Hiche Lhumlam gamkai in ja first point chu hung hi kit tai. Date 24 November 2024, Sunday ni a chu kanaopa Mangboi, aipute chanu neinu Vahsi kapuidoh ahin. Tuni date 25 ni ahi, gamsung, Manipur gamsung boi le hahsatna gal le tol um jeh in, Kangpokpi langa um nu le pate hung kikhop thei talou jeh in, pute koma kiphong dinga tuni date 25 ni ahi, kanao Soson toh kagache hon ahin. Kagalson nan video chomcha ahi e. Gamsung khosung hi anom in, kagel sangin aganom mama jengin. Thingphung namang keikoi intin, ana chin thim deh aduh intin, nalhop thim deh aduh diham kati ahile, gam khosung hin alei agam hi alup dan dan in alupsah uvin. A in ding neocha cha ga alaicham maimai, in toh kitoh cha cha ding alaicham un. Gam tol sunga hin hampa phui neocha cha ken, bonlhoh kiti umlou hile, kisil ngim selai vadoh le lupna chunga le chop lut jeng thei. Nama nom hi. Chan sei tante.